Sa lanmar ki trouve isi Entandans, kot ansyen lotel Banyan Tree ti ete, i form parti sa kat gran lanmar delo dou ki ankor annan lo lakot Mahé. Savedir lanmar ki ankor ase natirel, menm si i annan serten lenpak imen, akoz tou larestan in ganny konble, oubyen zot in ganny separe dan bann pti bout avek devlopman. E la, avek konstriksyon sa nouvo lotel ki pe ranplas ansyen lotel Banyan Tree, i annan bokou kestyon lo lenpak ki sa enn devlopman in annan lo sa lanmar. Sa nouvo lotel ki pou apel Cheval Blanc e ki pou en lakonpannyen sorti Lemirat Arab Ini, i sipoze ouver son laport pli tar sa lannen. Parey i leka pour bann tel gran proze touristik sa lanpler, sa enn proze li osi in vin avek promes anmenn plis larzan dan lekonomi pei e loportinite pour Seselwa. Me ki risk ki vin avek bann gran lotel sa lanpler, sirtou an term lenpak lo lanvironnman? Eski letid lenpak lanvironnman, EIA, i toultan ganny respekte? E ki rol sipervizyon lotorite dan tousala? Eski sa sipervizyon i efikas? SBC in swiv levolisyon sa lanmar depi Out lannen pase, e dan sa enn gran reportaz nou devwal avek zot lenformasyon ki nou'n kolekte pandan sa dernyen 6 mwan. Byenveni pour en lot gran reportaz. Guy Esparon, ki ne e grandi Takamaka, nepli al anmas salte lo lans Entandans parey i ti abitye fer tou le bomaten. Akoz sak fwa ki i pas obor sa lanmar, i sagrinen. Nou ti zwenn Guy premye fwa an Septanm lannen pase, letan i ti konmans partaz avek nou son konsern pour sa lanmar ki'n vwar deteryore avek letan. Depi, mon kapab dir, apepre 2 an edmi pase, tou le bomaten mwan ek mon lisyen Badi nou anmas salte depi anler, apre nou fer beach clean up. Mon ti fer plis en proze lo microplastic lo lans pour vwar lakantite ki vini. Me dan bomaten letan mon pase, letan konstriksyon ti konmanse isi, mon ti vwar pour dir ti annan en laponp ki ti pe bate laba dan kwen. Prezan, you know, in pas 2, 3 mwan, dan bomaten mon war laponp, prezan mon pe rode kwa sa. Prezan en zour mon demann sa kwizinye, i dir mwan pour dir laba zot annan de tank, i grey water ki sorti laba. Be ti annan en bon pe dimoun ki reste la. E mwan mon pa'n pran sa konman en gran konsern akoz grey water si i fer byen, ou kapab remet li dan lanvironnman. Be letan mon demann sa msye sa kestyon sa zour, mon remarke pour dir apepre en semenn apre, zot nepli fer bomaten. E en zour swar, menm zafer, mon ti pe al lo lans, e mon war laponp pe marse apepre dan 7 er diswar. Be apre mon pa'n vwar laponp ankor mwan. Be mon vwar pour dir deplizanpli, mon pa dir kekfwa akoz ti napa lasesres, be lapli ti tonm bokou. Se ki sa delo in konmans vin nwar, e mon pa dir pour dir ki ti pe ganny ponpe laba ti vreman sa sewage water. Be obviously sa kantite algae bloom ki'n, sa duckweed ki'n pouse, i bezwen en keksoz ki'n, akoz avan ti napa. Be letan ou'n demann sa kwizinye kwa ki pe ganny ponpe, ki'n dir ou? I dir mwan delo i sorti laba kot sa tank. Be obviously, delo i bezwen sorti kot zot, you know, shower sewage laba. Akoz ti annan en kestyon ti ganny leve en zour, ti dir, "What's the alternative?" Mon dir, be zot kapab fer en silage truck vini, ponpe al met dan en landrwa ki annan, si vreman delo malpropte, ou konpran? E plis, tou sa bann dekonpozisyon fey ki'n tonm ladan, in mix it up. Akoz lanmar, dernyen fwa mon ti vwar sa lanmar kase, ti, mon krwar, Nwel lannen pase. Tou sa lans depi dan bout laba lot kote ti zis nwar. You could actually smell, ou kapab santi sa bann kanmyer. Kanmyer mon kapab dir, i pa ti delo ki sorti dan montanny, i ti malpropte. Labote Entandans ek son trankilite i fer ki en landrwa kot touris i kontan ale. E enn son bann latraksyon ti sa lanmar. Letan SBC ti konmans filme sa lanmar pour sa gran reportaz an Out lannen pase, nou ti remarke ki i ti pe ganny toufe avek en plant anvaisan, ki ti parey en karpet ver tale lo sa lanmar. Vi ki nou pa ti kapab antre lo later kot ansyen lotel Banyan Tree ti ete, nou ti selman kapab filme sa bout lanmar ki pas obor semen piblik e ki debous dan lanmer Entandans. Me portre drone ki nou ti ganny akse avek ti montre ki sa plant ti pe osi kouver lezot landrwa dan sa lanmar. Sa plant i apel duckweed, an Franse, lentille d'eau douce, oubyen lantiy delo, akoz sa plant i annan bann pti fey ron, parey bann pti lagrenn lantiy ver. I en plant ki pous byen dan delo ki pa sirkile e ki'n polye avek desarz kabinen. Lanmar Entandans i annan en siperfisi anviron 60 000 met kare. Sa lanmar i plito en lanmar delo dou, me pli ki ou avans bor lanmer Entandans, i vin en delo somat. Depandan mouvman disab pandan lannen, i annan letan ki sa lanmar i devers direkteman dan delo sale. E en gran parti sa lanmar i trouve lo propriyete en lakonpannyen prive ki apel Hillview Resorts Seychelles Limited. Sa lakonpannyen ti ganny kree apre ki en lakonpannyen prive sorti Lemira Arab Ini, Marben Group, ti'n aste sa propriyete an 2018 avek bi fer renovasyon lo ansyen lotel Banyan Tree. Sa renovasyon ti konmans ver 2020. Sa ki annan plis par dan Hillview Resorts Seychelles Limited, i en lot lakonpannyen ki apel Marben Energy Limited, ki baze Lemira Arab Ini. E lo bord direkter Hillview Resorts, i annan kat etranze, de zonm Franse, en zonm sorti Lemira Arab Ini e en zonm Zordanyen. Me zot tou zot ladres i anrezistre Lemira Arab Ini. Anfet, nouvo propriyeter sa lotel in preski demoli lotel Banyan Tree, parey ki nou ti konn li, pour zot fer sa nouvo lotel, ki sipoze annan 52 vila, e se sa lasenn lotel Cheval Blanc ki pou zer sa lotel. Sa lotel Cheval Blanc i sipoze ouver pli tar sa lannen e promosyon sa lotel dan lapres enternasyonal in fini konmanse. Piblisite pe dir ki sa lotel i selebre tradisyon kreol e lanvironnman natirel ki antour li. Sa bann lartik i menm koz lo en restoran ki sa lotel pou annan lo en lak. Letan mon li EIA, mon ti al ekout zot premye speech ki zot ti fer Takamaka pour 40 minit. Be lo mon lemosyon, letan mon pase pour mon vwar tousala. Ti annan en pye dibwa la, ki en payanke ki'n la tou son lavi. You know, mon rapel sa zour letan pe pous trwa dibwa, payanke i ale, pe fer letour sa pye dibwa, in fini ale. Ti annan bann night crowned heron dan lanmar, zot ankor la. Pa dir pour dir en zour kekfwa sa pa pou rektifye, be selman sa pa en lanmar ki mwan mon konnen, e i pa en lanmar ki, si zot ti pou fer en lak, zot ti ava eksplik nou Takamaka sa zour, pour dir nou pe al create en lak kot lotel. Ti annan en pe konsern ek bann pouldon, be mon krwar pouldon in adapte, zot in sorti, in al lot kote, e ki ou konnen, kekfwa sa lak i a vin, be selman malerezman nou'n tir tou zot bann fern ki ti ladan, e mon pa konnen si vreman ti annan en in-depth study pour vwar ki lenpak i pou fer, akoz malerezman se ke, i konnen, in fini la. Be prezan akoz la zot in fouye i pli fon. Delo nepli sirkile, lanmar lontan trwa kat fwa dan lannen, ek vann sid, vann nor, letan lapli tonbe, tou delo i devide, i lav tousala. Be la get sa gro lapli prosen mwa, menm la en delo napa ladan. Rapor letid lenpak lanvironnman, EIA, pour sa proze ti menm dir ki prensip sa proze se tous later lezerman, oubyen touching the earth lightly. E lakonpannyen ki annan sa mark Cheval Blanc se lakonpannyen Franse, LVMH, Moët Hennessy, Louis Vuitton, sa menm lakonpannyen ki fer sa mark popiler Louis Vuitton e sanpanny Moët. Msye Esparon pa kont sa proze lotel, vi ki ti deza annan en lotel la, me plito sa ki pe arive avek sa lanmar depi konstriksyon in konmanse. Mwan en dimoun ki kontan get zwazo, be sa landrwa la ti annan bann night crowned heron ki ti pe fer en ta pti piti, e i annan mon krwar zis enn oubyen de landrwa ki zot breed isi. En zwazo ki ti vini an 1996. Be pli ale zot popilasyon in redwir, e plis an yer ti annan sa karpet ver, zot nepli kapab manze. Ou konpran? E ti vreman konmans konsern mwan. Mannik lannwit oubyen night crowned heron, en zwazo ase rar Sesel, i pa lesel lespes zwazo ki kontan sa lanmar. Letid EIA ki ti fer an 2020 pour sa proze lotel, i montre ki sa lanmar ti ranpli avek plizyer lespes ki depan lo li pour zot viv. Par egzanp, purple heron, florentin mov. en zwazo migratwar ki lo lalis rouz Linyon Enternasyonal pour Konservasyon Lanatir, IUCN, savedir i an risk disparisyon. Yellow bittern, makak zonn, i en lot zwazo ki kontan sa lanmar. I enn ki pe vin deplizanpli rar Sesel akoz destriksyon lanmar, sirtou lanmar delo dou. I osi annan gourzon dan sa lanmar ki enn parmi le sel de pwason delo dou ki andemik Sesel. E de lespes torti soupap, toulede andemik, i osi viv dan sa lanmar. Me apard en landrwa reste pour plizyer lespes, ki lot valer sa lanmar Entandans? En lanmar i parey ronnyon lanatir. Parey en paste, i zwe sa rol filtrasyon pour netway delo. I abzorb tou sa ki move e rann sa ki bon. Me sa pa vedir ki nou kapab larg nenport kwa dan en lanmar. Akoz letan lanmar i ganny detri oubyen afekte negativman avek devlopman, i fer li difisil pour li zwe son rol dan lanatir. E la rezon akoz rekomandasyon EIA, en dokiman ki'n pas atraver plizyer konsiltasyon, menm o nivo distrik, ti dir ki sa lanmar pa devret ganny modifye e enpakte par okenn devlopman. Me akoz lantir delo duckweed in akimile dan sa lanmar? En dimoun ki'n grandi la tou mon lavi, nou'n aprann naze, tou dimoun Lentandans, Anse Corail, nou ti vin benny la dan sa lanmar nou, akoz i ti en pastan, dan Dimans, nou ti, lontan pase. Be Michel, be la, eski ou pou al met ou lipye dan sa delo la? Be en keksoz ki pour nou in fini, zanmen dan mon lavi mon pou kapab benny ankor dan sa lanmar. Alors, nou ti deside pour fer nou prop tes lo sa delo an Out lannen pase pour regarde si sa lanmar i kontaminen. Enn parmi bann rezon ki kapab eksplik sa lakantite duckweed dan sa lanmar. Nou ti swiv gidans Biro Standar, SBS. Pour nou anmas sa esantiyon delo dan lanmar, nou'n ganny en boutey avek SBS. SBS in steriliz sa boutey, en boutey ki vid, e de ki nou ouver li, nou bezwen al kolekte sa sample delo imedyatman apre. Nou ti pran sa lesantiyon dan milye sa lanmar ki pas obor bann lakaz ki sa letan ti parey landrwa kot travayer i reste. Menm zour ki nou ti pran sa lesantiyon, nou ti anmenn li kot SBS. Apre ki nou ti'n konplet plizyer formalite avek SBS, nou ti kit sa esantiyon avek zot pour zot fer sa test. De semenn pli tar, nou ti retourn kot SBS pour kolekte rezilta ki'n ed nou konpran kwa ki'n arive avek sa lanmar. Rezilta tes ti montre ki dan sa lanmar i annan en kantite bakteri, mikrob, tel ki E. coli, Salmonella, Intestinal Enterococci e Total Coliform. Tousala bann bakteri asosye avek malpropte imen. Rezilta tes SBC ti parey en lot tes ki en dimoun prive ti'n fer Sid Afrik depi Zen 2023, kot en lakonpannyen endepandan ti dir ki kontaminasyon sa delo i en risk e fodre pa ki dimoun i annan kontak ek sa delo dan okenn fason. Sa tes i dir ki sa bann bakteri i abityelman trouve dan delo, me ki nivo ki ti dan sa lanmar Takamaka i depas norm akseptab. Sa rapor ti osi note ki sa bann bakteri dan lesantiyon i montre ki sa desarz i matir. Savedir i annan en pe letan ki i la, e son lorizin i swa delo desarz ki pa'n ditou ganny trete oubyen pa'n byen ganny trete. E Msye Esparon in deza war zanfan pe zwe dan sa lanmar. E me pli efreyan se ki i annan portre malpropte imen pe flote en pe dan kwen sa lanmar. Dan sa landrwa ti annan zis en pti lansenny lo en pye dibwa ki zis dir dimoun pa bennyen. I pa kler si sa pe fer referans avek lanmar oubyen lanmer. En lot fwa, letan nou ti filmen an Septanm apre gro lapli, nou pa ti war sa duckweed, me nou ti santi loder desarz kot sa landrwa. E serten bann travayer ki ti pe derasin plant dan lanmar pour netway lanmar, pa ti dan bann lenz apropriye, parey bogi ki apropriye, elegan. Me selman nou'n ganny portre ki montre ki annan lenstans kot serten bann travayer ti'n met lenz apropriye pour netway lanmar. Sa ki nou ti koz avek ti dir nou ki zot pa ti'n ganny dir ki sa delo i kontaminen. Eski okenn dimoun in dir ou kalite polisyon ki annan? Akoz nou'n fer tes, nou'n war ki annan en kantite kalite polisyon, sewage, ki kapab danzere pour dimoun dan sa lanmar. Eski okenn dimoun in eksplik ou? Mon war serten zot pa pe servi legan. Personn pa'n dir zot nanryen? Non. Be ki zot pe fer? Konbyen zour zot pe netwaye la? Depi kan? Nou konmans travay le 1er Septanm. Nou kontra i ale ziska ziska 6 mwan. 6 mwan. E ki zot in ganny dir pour fer? Nou zis nou derasin bann brans dibwa dan lanmar, netwaye, fer prop. Pour i pas net, pour tir bann pti water lily ki ater. Enn msye Morisyen ti al dan lanmar, in ganny bann bouton ti la lo lipye. Yeah. I apel Hontinon, mon konn Hontinon Adjadj. Be in ganny sa bann bouton, apre ki mannyer ti ete sa bann bouton? Ti pti mi, in grate, vin parey dat lo lipye. Apre mon krwar in al kot dokter, bann in donn medsen, in pas lo la, in konmans geri. Me i ankor pe netwaye la? Non, la i nou driver, i laba, dan pick-up, esper nou fini travay. En lot pwen ki dan EIA ki ti fer an 2020, i dir ki sa lanmar i devret ganny demarke pour protez bann lespes kont lenpak devlopman, e si i annan travay reabilitasyon dan sa lanmar, tou torti soupap i devret ganny atrape e anmennen dan en landrwa tanporer. Sa rapor i dir kan e koman sa i devret ganny fer. En letid ki group lanvironnman Marine Conservation Society of Seychelles, MCSS, ti fer an 2020, i montre ki ti annan 123 torti soupap zonn, oubyen yellow-bellied terrapins, e 170 torti soupap nwanr, black mud, dan lanmar Entandans. De lespes ki andemik, ki vedir dan lemonn antye, zis Sesel ki annan sa de lespes torti soupap. Syantis pa ankor kapab determinen ki kantite sa de torti soupap i annan Sesel, me toulede lespes IUCN in klasifye zot konman kritikman an danze. E an plis ki sa 293 torti soupap Entandans, an 2017, 63 torti soupap sorti dan lanmar Anse Royale ti ganny mete tanporerman Entandans, e ziska prezan zot sipoze ankor la. Lanmar Entandans i osi enn bann rar landrwa kot sa de lespes torti soupap i kapab reprodwir. Letan sa kestyon konstriksyon nouvo lotel kot propriyete ex Banyan Tree ti monte dan Lasanble Nasyonal le 11 Zilyet lannen pase, Minis responsab pour lanvironnman, Flavien Joubert, ek zofisye son minister ti dir ki tou le semenn zot ti annan zofisye dan sa landrwa pour sirvey sa proze lotel. Swivan konsern eksprimen par bokou dimoun ki'n vizit lans Lentandans resaman, eski Minis i kapab eksplik Lasanble kwa ki pe koz sa logmantasyon gomon dan sa lanmar? Dezyenmman, ki sitiasyon bann lespes proteze ki trouve dan sa lanmar e ki kalite travay restorasyon ki pe ganny fer pour retourn sa landrwa dan son leta natirel? Trwazyenmman, ki progranm ki son minister in met an plas pour sirvey lenpak devlopman dan sa landrwa? Sa proze pe ganny sirveye tre pre par en tim ki konpri bann zofisye Departman Lanvironnman ek osi bann zofisye Departman Sanzman Klima. Minister i an kominikasyon konstan avek devloper pour fer sir ki i ekout minister e osi enplimant bann mezir konsernen. Tou le semenn, i annan en tim ki al vizit bann devlopman ki pe arive lans Lentandans. Sa tim i donn lenstriksyon lo lakantite vezetasyon ki pou retire dan lanmar, konsey lo metod ki bezwen ganny servi, verifye bann tes ki ganny fer pour polisyon dan lanmar, e lezot mezir ki pou amelyor ekosistenm sa lanmar. Sirveyans i ganny fer par bann vizit regilye, me osi bann vizit ki ganny fer san avertisman. Minis ti osi adres sa kestyon torti soupap dan lanmar. Avan ki travay i komanse, ti annan en letid ki ti ganny fer pour verifye bann diferan lespes ki ganny trouve dan sa lanmar. Bann lespes pli sansib ti ganny retire avan ki travay ti komanse, anliny avek plan lamenazman sa lanmar ki sa devloper ti soumet kot Minister Lanvironnman pour laprouvasyon. Bann aktivite dan sa plan ti enkli rekomandasyon tel parey pour retir ek transfer bann lespes parey torti soupap avan tou travay lo lanmar i komanse, kontrol serten bann vezetasyon anvaisan lo lanmar, reabilitasyon lo lanmar i kontinyen e bann zofisye pe swiv travay lo sit, bann bor lanmar pe ganny rearanze, mezir pour amelyor sirkilasyon pe ganny met an plas. Nou ekspekte ki byento bann lespes ki ti ganny retire i a kapab ganny reentrodwir. Minis Joubert ti osi dir ki sa duckweed dan sa lanmar in la en pe letan avan menm sa nouvo proze lotel, ki devloper in fer tes delo e ki son departman pe osi al teste sa delo. Logmantasyon sa lespes dan lanmar Lentandans i rezilta sanzman dan kondisyon dan sa landrwa, parey mobilizasyon bann eleman nitritif ki trouve dan vezetasyon ek bann sediman ki trouve dan lanmar, e osi logmantasyon dan lalimyer. Kouvertir par sa lespes i pa en size nouvo letan sa sit pe ganny devlope, me i en konsern ki'n egziste oparavan, menm ler vye lotel Banyan Tree ti operasyonnel. E mon'n ganny konfirmasyon ki, par egzanp, an 2014, ti annan en rapor ki ti montre pour dir sa lanmar ti deza, a en serten moman, kouver avek sa lespes. Lenpak sa lespes i pa sever ouswa ireversib lo bann lanmar, e serten pwason, par egzanp, i manz sa plant. Son popilasyon i normalman desann letan kondisyon i sanze. E sa i kapab ganny akselere par plis sirkilasyon, plis vezetasyon ki redwir lalimyer, e osi plis salinite atraver lesanz avek delo sale. I osi kapab ganny tire, e i en plant ki ou kapab byen fer konpos avek. E rezilta tes ki Departman Lanvironnman ti fer le 13 Zilyet, de zour apre ki Minis in reponn kestyon dan Lasanble Nasyonal, ti konfirm kontaminasyon dan sa lanmar. E rezilta Departman Lanvironnman ti parey sa tes ki en dimoun ti'n fer Sid Afrik depi en mwan avan, e tes SBC en mwan apre. Dapre let ki Departman Lanvironnman ti anvoy kot sa devloper le 7 Out, sa departman ti enform devloper ki tes ti ganny fer kot sistenm tretman desarz kot travayer i reste e osi kot lotel pe konstri. Departman Lanvironnman ti dir sa devloper ki rezilta i montre en gran kantite total coliform, E. coli, intestinal enterococci, e ti osi annan salmonella. E la, Departman Lanvironnman ti enform sa devloper ki fason ki zot ti pe zer sa desarz, sorti kot zot tretman desarz, i kas lalwa proteksyon lanvironnman. Departman Lanvironnman ti alors demann sa devloper pour imedyatman aret desarz dan lanmar e ti osi donn lenstriksyon lo lezot aksyon ki sa devloper i bezwen pran dan en lespas 14 zour pour adres sa problenm. Me en mwan pli tar, Departman Lanvironnman ti sanz sa ki zot ti dir dan zot let le 7 Out e ranplas sa fraz kot zot ti dir aret desarz sorti kot sa de tretman desarz dan lanmar par sa fraz aret desarz sorti kot sa de tretman desarz kot lotel e ki zot servi tretman desarz santralize PUC ki Providence. Sa sitiasyon kot desarz sal in kapab al dan lanmar i enn ki al kont rekomandasyon EIA pour sa proze, ki dir ki tou mezir proteksyon devret ganny met an plas pour anpes polisyon delo. I pa fer premye fwa Sesel kot i annan kontaminasyon delo avek desarz sorti kot bann landrwa konstriksyon, sirtou pour gran proze. Nou ava rapel sa ka La Misère an 2009-2010, e ziska prezan, dapre Bidze 2024, gouvernman pou bezwen fini pey bann larestan konpansasyon dimoun ki'n ganny afekte. E dapre Departman Lanvironnman, si ti annan okenn problenm avek desarz entandans, sa in vitman ganny adrese. Ler ou annan en devlopman sa magnitude, i annan, si ou le, bann travayer ki pe travay, zot pou bezwen servi, si ou le, bann fasilite saniter. So, sewage dan lanmar li menm, probableman, si in arive ki i annan en accidental discharge, e sa in ganny mentenir vitman pour ki i napa further lenpak. I annan bann tes ki'n ganny fer, e bann rezilta ki'n gannyen i ase favorab pour ki nivo polisyon ki petet dimoun ti pe mazinen i tre eleve, nou'n vwar pour ki i pa vreman that eleve. Me selman an se moman, sa ki nou okouran e sa ki nou konnen, se ki sa sewage system pe mars byen. E apard bann mezir pour adres sa sitiasyon, ti napa okenn lanmann enpoze lo sa devloper. Nou letan nou'n pran tes, nou'n ganny rezilta, nou'n pran aksyon de sito ki nou'n ganny rezilta. Nou'n pran aksyon, vedir ki nou'n fer zot dekomisyonn STP ki ti la. Vre nou pa'n fer peye, napa okenn fine ki'n ganny enpoze lo personn. Me selman nou, letan nou pran sa bann desizyon, nou fer li ansanm avek konsey legal ki nou pa fer li zis lo nou menm, me selman nou fer li an term konsey legal. Si zot pa swiv lenstriksyon, then nou kapab proceed avek bann lezot aksyon ki nou kapab pran. Me selman pour le moman, aksyon ki nou'n pran, nou'n enforce lo zot, ki li menm li, anba nou lalwa, i en pinisyon ki nou kapab pran avek devloper. An plis ki sa, anliny avek sa ki Minis Joubert ti dir dan Lasanble Nasyonal, konmkwa ki tou le semenn zot zofisye ti Takamaka, e ki tou torti soupap in ganny tire dan sa lanmar, letan nou ti interview Departman Lanvironnman an Novanm, zot ti dir nou ki wi, sa bann torti soupap in ganny tire, e ki sa devloper in anploy en konsiltan pour tir sa bann torti soupap e met zot dan lanmar Anse Royale. Rapor ki nou ti gannyen sorti kot sa devloper, ki ti sorti kot sa subcontractor, ki ti si oule donn zot, se ki sa legzersis ti ganny fer. E zot in tir sa bann torti soupap, e lanvironnman ti la letan sa bann torti soupap pe ganny tire? Non, pa toultan, pa toultan ki lanvironnman i la, me selman in ganny rapor. OK, in ganny rapor pour ki sa legzersis in ganny fer. Ler nou pe get dan rapor, se ki torti soupap, zot ti transfer li pour Banyan Tree, pour al Anse Royale. Me selman mon pa tro ganny konpran mannyer lanvironnman li, i lav son lanmen dan tou sa la, i zis esper en rapor sorti kot en devloper ki'n swazir en subcontractor somewhere, somehow, pour vin tir torti soupap ki ganny konsidere konman enn de lespes an danze dan sa lanmar, e lanvironnman li pa ni menm la, i pa ni menm sipervize, savedir sa bann torti soupap kote zot ete? Ou konnen, i enportan pour nou konpran ki mannyer bann keksoz i ganny fer. Lanvironnman pa pou kapab la lo site sak fwa ki sa bann dimoun i antre dan lanmar pour zot fer, si oule, zot aktivite. E in parey dan tou devlopman ki'n arive lo Mahé, Praslin, La Digue, dan bann gran devlopman ki'n konsern, si oule, kot i annan bann lespes, kot i annan bann, si oule, bann prekosyon pour ganny pran, in toultan koumsa. E nou'n toultan travay etrwatman avek sa bann devloper pour ki i annan sa bann aktivite ki ganny fer e nou ganny bann rapor ki letan nou ganny sa bann rapor nou verifye. Savedir lanvironnman pe fye zis lo rapor sa subcontractor? Well, li menm li pa pe verifye, li menm li pa pe al fer trapping, li menm li pa pe regarde si sa bann sif, si sa devloper in vreman fer sa louvraz ki zot dir zot pou fer. Well, parey, napa certainty. Wi, parey mon pe dir ou, se ki i difisil pour nou, si oule, et la toultan, letan zot pe fer sa legzersis. OK? Annefe, petet la, i en kote kot petet si nou ti annan ase manpower kekfwa pour met sak fwa ki sa dimoun i fer sa trapping, pour nou fer dimoun et la, akoz sa bann trapping i pa fer, si oule, dan letan lizour, akoz i annan letan ki ou bezwen fer, swa aswar ki ou bezwen les sa bann trap, e granmaten ou bezwen ale retire pour vwar si ou'n gannyen ladan. E akoz sa, kwa sa, i riske annan bann fatalite ki arive si ou pa ale a tan. So, i bann, si oule, bann fason fer ki parfwa i limit nou pour nou kapab et la. Nou ti alors anvi konnen konbyen torti soupap ki'n ganny transfer. Departman Lanvironnman ti dir nou ki zot a donn nou sa lenformasyon apre interview. Me lannmen dan en email, Departman Lanvironnman ti dir nou ki zot in fer en fot e ki, ofet, ti napa okenn torti soupap ki'n ganny tire Entandans. Rezon ki zot ti donnen, se ki devloper ti'n dir zot ki zot pa pou servi okenn masin dan lanmar, alors pou napa nesesite tir sa bann torti soupap. Me i pa neseserman kler kan ki zot ti ganny sa lenformasyon avek sa devloper. Si depi avan sa interview ki SBC ti fer, oubyen apre, letan nou ti demann plis leklersisman lo sa size. Sa departman ti osi dir nou ki zerb ti pe ganny tire avek lanmen an servan lakord ek bato e non pa masin. E ki Ecosol, konsiltan lanvironnman pour sa proze, ti annan en dimoun lo sit pandan sa bann loperasyon pour detekte torti soupap. Sa departman ti osi dir nou ki zot pou demann sa devloper pour fer en survey torti soupap dan sa lanmar e konpar avek survey ki MCSS ti deza fer bann lannen avan. Me letan nou ti anvoy zimaz ki montre excavator pe travay dan lanmar, kontrerman avek sa ki devloper ti'n dir, Se la ki Departman Lanvironnman ti dir nou ki dapre plan reabilitasyon lanmar, sa devloper ti dir ki excavator pou lo bor lanmar e non pa dan lanmar. E ki zot ti'n ganny alerte ki excavator ti pe ofet ganny servi dan lanmar, alors zot ti anvoy zofisye dan sa landrwa pour fer zot arete. Nou ti demann sa minister ki aksyon ki'n ganny pran kont devloper, apar zis dir zot arete. Larepons sa departman sete akoz devloper ti'n swiv sa lenstriksyon e aret servi masin. E ki zot ti ganny averti ki si zot repete pou annan aksyon sever kont sa lakonpannyen, e ki sa i lapros avek bann ki kas lalwa pour premye fwa. Sa departman ti osi dir ki rezon ki zot in pran sa lapros se akoz zot ti anvi travay avek sa lotel pour amelyor kondisyon sa lanmar atraver travay reabilitasyon. Nou ti osi demann sa minister akoz ki se devloper ki pou fer sa survey lo Torti Soupap, e la nou ti ganny dir ki sa devloper pe rod led MCSS pour sa survey. Nou'n osi demann devloper pour en interview lo sa size lanmar Takamaka, e ziska prezan zot pa ankor reponn nou. Marine Conservation Society of Seychelles, MCSS, i en lorganizasyon non-gouvernmantal ki ti responsab sant konservasyon kot ansyen lotel Banyan Tree. Son sef egzekitif, Christopher Mason Parker, ki pa'n kapab donn nou en interview, me ki'n kantmenm reponn serten nou bann kestyon atraver email, in dir nou ki sa partenarya ki MCSS ti annan avek ansyen lotel Banyan Tree ti arete letan sa lotel ti fermen, me ki MCSS ti kontinyen annan akse avek sa landrwa ziska Me 2020. Me se selman ant Desanm 2020 ki MCSS ti rekomans met latrap pour kont popilasyon Torti Soupap. E dan 255 latrap ki zot ti mete, zot ti kapab atrap sis torti soupap. Me apre en mwan resers, zot ti bezwen aret zot travay, vi ki zot ti napa ase larzan pour kontinyen pandan pandemi COVID-19. E se selman an Septanm lannen pase ki MCSS in rekomans met latrap, e ant Septanm a Novanm, zot in kapab ranmas zis de torti soupap. Oli larestan sa bann torti soupap, pour lemoman, nou pa konnen. Se selman letid syantifik ki pou determinen si kontaminasyon dan sa lanmar in kapab annan lenpak lo lespes ki viv la. Me konsern lenpak devlopman lo sa lanmar, i osi relye avek serten travay ki'n ganny fer dan lanmar menm. Portre ki dimoun in partaz avek SBC i montre ki devloper ti'n konstri sa ki paret en semen ki ti pas atraver sa lanmar. Lo en kote sa semen, delo sa lanmar ti get prop, me lo lot kote, sa lanmar ti kouver ek duckweed. Akoz zot ti pe servi sa la, pour zot letan zot ti pe travay lo sa lanmar kote isi, avek kote isi, pour zot retir bann, sa ki zot pe tire dan lanmar, pour zot al avek. Ok? Me ler i fini, zot pou reabilit li byen, pour ki ou pa pou war li sa larzer koumsa. Ok? I pou definitivman, i pou vin pli etrwat, pour ki zis en buggy path ki pou kapab servi. Pour ou travay dan sa kondisyon delo, ou pou bezwen stabilize pour masin pase. Sirtou si ou pe travay avek excavators oubyen ou pe travay avek, si ou le lezot masin ki ou pe travay avek pour retir sa bann, si ou le, sa bann whatever materyo ki ou pe tire, ki swa vezetasyon oubyen sediman. I ti deza en semen, zot ki zot in fer, zot in zis stabiliz sa semen pour zot kapab pase e retir bann materyo ki ti pe ganny tire lo sa de pond ki enn gos, enn drwat. Letan nou ti filme sa lanmar semenn pase, ti preski napa duckweed. Ti annan zwazo ki ti pe frekant sa landrwa, me selman resers syantifik ki pou kapab demontre ki sanzman ki in annan dan sa lanmar pandan sa bann dernyen letan. Ki lenpak sa nouvo devlopman lo sa lanmar? Well, i napa, fransman, i napa gran lenpak aktyel. Par egzanp, i pa'n backfill, i pa'n redwir kapasite sa lanmar. Annefe, okontrer, zot in elarzi son siperfisi an term ki retir bann vezetasyon ki ti pe, si ou le, touf en pe sa lanmar, donn li lespas, donn lespas pour delo sirkile. E letan delo sirkile, ankor i ede, par egzanp, pour redwir bann duckweed dan lanmar. E osi, i bon pour lezot biodiversite, par egzanp, bann lespes, par egzanp, bann torti soupap ki nou annan, e osi bann pouldo ki reste dan sa lanmar. So, i donn zot, si ou le, plis lespas pour zot, si ou le, reprodwi, etsetera. So, enn bann bon keksoz ki'n arive aktyelman, se ki in donn li bokou lespas. Me nou pe veye osi, nou pe sirveye pour ki bann aktivite ki pe ganny fer par devloper i ganny kontrole dan en fason ki i pa anmenn, si oule, negativite dan fonksyon sa lanmar. Because this beach, we get a lot of green turtle and hawksbill. Me pour Guy Esparon, i napa bokou lespwar pour sa lanmar. Mon lemosyon i anmenn mwan dan mon lanfans. Pe tyonbo rob mon manman, trenn nou pas dan ref obor glasi pour nou al vizit nou granmanman lot kote laba. Akoz ti annan en trail, ti annan en semen ki nou ti pase, granmanman ti reste Le Réduit. En dimoun ki'n reste isi tou son lavi, i napa bokou dimoun ki annan vreman konsern pour zot lanvironnman. Be mwan mon pran li mon leker akoz i fitir nou pei, nou pe prese toulezour ki nou champion of protection of the environment. Eski nou bann leaders pe fer sa? Eski bann policy makers zot pe gete ki pe arive? Departman Lanvironnman, malerezman, dan ler zot fer mwan en pti pe sagren akoz, ou konnen, mon'n debout en kantite landrwa pour mwan lager pour mon pei. En bout mon lekor in mor akoz si nou kontinyen fer sa dan nou zoli pti pei Sesel, eski nou, Seselwa, en zour nou pou annan en lavwa pour nou debout, pour nou dir ase? Eski nou bann leaders pe vreman konpran ki arive, nou donn go ahead, nou bann ros pe ganny kase, e la sa lanmar, kekfwa, i pa pou kapab retourn dan son natural habitat, in fini, ou konnen. E mwan parey mon pe dir, mon gran sagren se ke zanmen mon pou kapab benny dan sa lanmar ankor. Sa i sakrilez dan sa pei. Ki'n arive avek sa plis ki 300 torti soupap dan lanmar Entandans, se selman avek letan ki nou pou vreman konnen. Sa lanmar isi Entandans i form parti patrimwann nasyon Seselwa. En patrimwann ki ganny partaze avek bann envestiser etranze avek bi devlop pei. Me eski sa bann envestiser i pran swen avek sa patrimwann? I annan plizyer legzanp kot lotel in ede protez plizyer lanmar, me ki pour lavenir sa enn lanmar isi Entandans? La ki nou'n fek selebre Lazournen Enternasyonal pour Wetland, refleksyon i osi lo rol ki tou dimoun i annan pour protez lanmar, e osi lotorite pour sirvey sa bann lanmar e asire ki zot pa deteryore. Kestyon i osi lo reabilitasyon lanmar kot parfwa zis serten lespes ki ganny tire pour asire ki sa landrwa i tonm byen dan konsep touristik ki pe ganny devlope, olye kit sa lanmar dan son leta natirel. Sa ki'n arive kot sa lanmar Entandans i osi lev bokou kestyon lo dokiman EIA. Eski devloper i pran EIA o serye e eski Departman Lanvironnman pe asire ki rekomandasyon EIA pe ganny respekte e ki se zot zofisye ki pe sirvey proze olye fye lo zis lenformasyon sorti kot bann konsiltan ki pe ganny peye par sa bann devloper? Konsern ki bann natif parey Guy Esparon i annan, i pa zis konsern dimoun Takamaka, akoz letan lanatir pou reklanm son drwa, lenpak i pou lo nou tou. Mersi pour swiv.